Issittoq pillugu ataatsimeersuarneq Arctic Circle Greenland Forum Issittumi nunanit tamanit nunarsuarmiillu nunanit arlaqartunit peqataaffigineqartoq Nuummi ullumi aallartippoq. Ataatsimeersuarnerlu taama ittoq nunatta oqaluttuarisaanerani siullersaavoq. This forum is of historic importance. Marlunngornermi Qanorooq ataatsimeersuarnermut Arctic Circle Greenland Forumimut tungangaatsiartussaq aallartipparput, allanilli aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Tassa Issittoq pillugu ataatsimeersuarneq nunanit arlalinnit peqataaffigineqartoq ullumi aallartittoq suleqatitta Dorthea Johansenip malinnaavigaa. Dorthea, Issittoq pillugu ataatsimeersuarneq qanoruna ingerlanniartoq? Tassa Issittoq pillugu ataatsimeersuarneq maani Nuummi Katuami ullumimiit sisamanngorpat tungaanut ingerlanneqassaaq. Tamanna Naalakkersuisut Islandillu peqatigiillutik aaqqissuussaraat. Inuit 300 missaanniit peqataapput, taakkualu nunani allaninngaanneersuupput. Oqaluuserineqartussat arlaqarput, tassa ilaatigut soorlu Issittumik takornariaqarneq, angallanneq, silap pissusaa taavalu uumaassusillit. Issittumik periarfissat unammilligassat eqqumaffigineqarnerulernissaat eqqartorneqartussat ilagaat. Taavalu aamma ineriartortitsinissamut aningaasaliinissaq aamma eqqartorneqassallutik. Minnerunngitsumillu nunatta soqutigineqarnerulernissaa. Ingerlaqqippallaartigatali ataatsimeersuarneq ullumi pisoq takusaqarfigeqqaalaassavarput. Islandip præsidentia Ólafur Ragnar Grímsson Arctic Circle Greenland Forumimilu oqallinnermi peqataasussat allat nalunaaqutaq ataasinngulernerani Katuamiipput. Ullunilu tulliuttuni oqallinnissat pingaaruteqartutut præsidentimit nalilerneqarput. This forum is of historic importance. Oqallinnissaq una oqaluttuarisaanermut pingaaruteqassaaq. Saamit inatsisartuini Sametingimi siulittaasoq peqataavoq. Well, I'm here to learn more about Arctic development. Issittumi ineriartorneq pillugu paasisassarsiorpunga, pingaarnermik Issittumi nunaqavissut takornanni ineriartorneq. Isumaqarpungalu avitseqatigiinnikkut ilikkagassarpassuaqarpugut. Oqaluuserisassallu maajip 17-ianiit sisamanngorneq maajip 19-iata tungaanut ingerlanneqartussat arlaqarput. The discussion will be on various economic, Oqallinnitsinni aningaasaqarnikkut apeqqutit assigiinngitsut eqqartussavagut. Soorlu takornariaqarneq, angallanneq, aalisarneq, nunap pisuussutai, aningaasaliiffigisassat, tassa inuit piginnaanngorsarneqarnissaannut suliniutit, peqqinneq, ilinniartitaaneq, Kalaallit Nunaanni Issittumilu inuuniarnikkut pitsanngorsaatit tamakkiisumik isigineqassapput. Tell you about my homeland, Sápmi. Saamillu Inatsisartuisa siulittaasuat ullumi oqalugiaammini ilaatigut nunagisami pisuussutit pillugit saamit oqartussaanerulernissaannut noqqaassuteqarnerat qaqinniarpaa. I want to tell about how we Sami Ineriartorneq saamit isaanniit qanoq naliliiffigineripput oqaluttuarissavara, qanoq Issittumi siunissarput isigineripput. Nunami angerlarsimaffigisatsinni nunap pisuussutai oqartussaaffiginerusariaqaraluarpagut, tamanna tamaviaarutigisatta annerpaartaraat. Like minerals, like oil and gas, like fisheries. Soorlu atortussiassat, uulia, gassi, aalisarnermullu tunngatillugu. Oqallinnerillu Kalaallit Nunaannut pingaartutut Islandip siuttuanit nalilerneqarput. Because it demonstrates how Greenland has become Takutinneqarpormi Issittup siunissaa pillugu nunarsuarmi aalajangiiniarluni oqaloqataanermut Kalaallit Nunaat pingaaruteqartoq. Suleqatitsinnut Dorthea Johansenimut uteqqissaagut. Dorthea, ataatsimeersuarnermi ullumi suut eqqartorneqarpat? Tassa ullumi aningaasaqarnerup ineriartornera eqqartorneqarpoq. Ministerit nunani allaneersut aningaasaqarnertik eqqartorpaat, suut unammilligassaanersut suullu angorusunnerlugit. Suna anguniarneqartoq? Tassa uani ataatsimeersuarnermi paaseqatigiinnissaq, suleqatigiinnissaq, imminullu ilinniarfigineqarnissaq anguniarneqarpoq. Taavalu maani naalakkersuisoq aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen nikorfaqatigaara. Randi Vestergaard Evaldsen, ullumi ataatsimeersuarnermi suut soqutiginartutut isigaagit? Tassa assorujussuaq nuannerpoq soqutiginarlunilu Issittoq taama eqqartorneqartigimmat massakkut. Soqutiginaateqartullu ukunani eqqartorneqartuni ullumi aningaasaqarnitta ineriartornera, ineriartorsinnaanera, aammalu nunat allat Issittut qanoq ineriartortitsisimanera, aammalu suut periarfissarinera tusaallugit assorujussuaq soqutiginarpoq. Sorpiaat soqutiginarpat? Assigiinngitsut soqutiginartut, soqutiginaateqartut imarivaat ineriartortitsinissatta tungaatigut, assersuutigalugu takornariartitsineq qanoq Nunavummi soorlu takornariartitsineq atorneqarsimanersoq, mittarfinnut aamma tunngasut ineriartortitsinermut attuumassuteqarluinnartut assorujussuaq soqutiginarpoq ullumi, nunatsinnullu aamma assingusorujussuullutik uku periarfissat aammalu aporfissaasinnaasut. Ukua soqutiginartutut taakkartuukkatit illit naalakkersuisutut qanoq atorsinnaavigit? Tassa massakkut assersuutigalugu mittarfinnut tunngasut assorujussuaq maani nunatsinni eqqartorpagut, aammalu isumassarsiorfigisinnaallutigit nunani allaninngaanneersut massakkut Issittumut tunngasut. Taanna assorujussuaq soqutiginaateqartutut isigivara aammalu atorsinnaallugu. Maanngaanniit Katuamiit qujavugut. Uagullu suleqatitsinnut Dorthea Johansenimut qujavugut. Ilanngullugu oqaatigisinnaavarput Issittoq pillugu ataatsimeersuarneq kanalitsinni KNR2-mi toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaammat. Sapaatiummat ualigaa Nuummi Nuukullammi Quersuaq Kommunimit pigineqartoq ikuallarujussuarpoq. Uuma ikuallannerani inunnik ajoqusertoqanngilaq, naneruutillu qaminneqarsimannginnera ikuallannermut peqqutaavoq. Ikuallannerup nalaani ikuallanneq ima sakkortutigaaq innuttaasut ikuallaffiusup eqqaani najugallit igalaat matullu matoqqatiinnarnissaanik politiinit qinnuigineqarlutik. Ikuallattorli ulorianartunik akoorutissanik inissiiviusimanngimmat pujoq aalarluunniit toqunartortaqarsimanngitsut Nuup politiianeersunit oqaatigineqarpoq. Nunarput takujumallugu silallu kianneruleriartornerata nunatsinnut kingunerisai takujumallugit Europami siunnersuisoqatigiit præsidentiat Donald Tusk nunatsinnukarnissani nammineerluni qinnutigisimavaa. Ullumilu Donald Tusk ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen peqatigalugu Ilimanamut tikipput. Europamilu siunnersuisoqatigiit præsidentiata nunatsinnut soqutiginninnera ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip nuannaarutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Lars Løkke Rasmussen aamma Donald Tuskip ulluni marlunni Ilimanamiinnerminni EU-p Issittoq pillugu periusissiaat oqaloqatigiissutigissavaat. Nunatta Danmarkillu peqatigiillutik tikeraartitsineq aaqqissuussaraat. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Arlallit nalussanngilaat nittartakkakkut attaveqatigiiffik Facebook. Facebookimilu nutaarsiassat atuarneqarsinnaasut amerlaqaat. Nutaarsiassalli eqqunngitsut siammarterneqarnerisigut Pilersuisup pisiniarfiini panaanit tunisaajunnaaraluarput. Facebookilu aqqutigalugu nutaarsiassat atuartakkatta ilumuussusaat apeqqusernerusariaqarigut nittartakkatigut attaveqarneq pillugu immikkut ilisimasalik oqarpoq. Amerlasuujusugut Facebook aqqutigalugu qupperneqarunarpugut. Quppernitsinni ikinngutitta likersimasaat nutaarsiassallu ingerlateqqitaat atuarsinnaasarpagut. Piffissami qanittumi allaaserineqarsimasoq atuarneqarsinnaasoq tassaavoq panaanit HIV-mik tunillatsissimasut aavanik akuneqarsimasut tuniniarneqartut. Tamanna pissutigalugu Pilersuisup pisiniarfiini 66-iusuni sapaatip akunnerata naanerani panaanit tuniniarneqarneri unitsikkallarneqarput. Panaanilli tuniniarneqaqqilerput paasineqarmat oqaluttuaq eqqunngitsuusoq. Nittartakkatigut attaveqatigiittarneq pillugu immikkut ilisimasallip nutaarsiassat atuartakkavut pillugit apeqqusiinerunissarput oqaatigaa. allaaserineqartummi amerlasuut eqqunngitsunik imaqartarmata. Vi skal i hvert fald være kildekritisk over for, hvor kommer den her historie fra. Oqaluttuaq suminngaanniit oqaluttuarineqarsimanera pillugu misissuinerusariaqarpugut. Imminut aperisinnaavugut allaaserinnittoq suiginarnersoq. Imaluunniit allaaserisaq aliikkutassiaanersoq kukkunersorluunniit apeqqusiisinnaasariaqarluta. Eller er det en reel nyhed, vi sidder med? Nittartakkatigut bananit pillugit oqallinnerit annikissimanngillat. Inuppassuillu aamma oqaluttuaq quppernerminnut ingerlateqqissimallugu. Quppernitsinnut ikkussigaangatta uaguttaaq oqaluttuamik eqqunngitsumik siammarterisarnerput eqqaamaqquneqarpoq. Tankeløshed, der kan ligge i, at man Eqqarsaatigeqqaarnagu allaaserineq likerineq, immaqaluunniit allaaserisanik oqaluttuanilluunniit ingerlatitseqqiinerit siammaappallatsitsinermik kinguneqartarpoq. Taamaalilluta oqaluttuanik eqqunngitsunik siammarterinermut peqataasarpugut. Siammarterneqartup imarisaa misissoqqaarnagu. Canadap kitaatungaani orpippassuarni suli ikuallannersuaqarpoq. Sapaatip akunnerini arlalinngortuni tamanna ikuallannermik eqqugaavoq. Maannalu nunap immikkoortuani uuliaqarfiit orpippassuit ikuallannerinit qanillineqarsimapput. Tammaarsimaarfiit uuliasiortut najugarisaat innermik anguneqarnissaat aarleqqutigineqarmat inuit 12.000-it angerlarsimaffitik tuaviornerpaamik qimaqqullugit qinnuigineqarput. A mandatory evacuation has been Canada uuliaqarfiit annersaasa pingajoraat taamaattumik uuliaqarfiit aserorneqaraluarpata nunap aningaasaqarnera ulorianartorsiortissinnaavaat. Nunap immikkoortuani tamaani assut panersimaqisumi siallernerani ikuallannerit annikilleriarsimagaluarput. Maanna innerup minutsimut 30-40 meterit sinnerlugit siaruariartornera oqartussaasut mianersoqqussutigaat. Syriami eqqissinissamik isumaqatigiissuteqarnissaq anguniarlugu nunat pissaanilissuit maanna Viennemi katersuupput. USA-p nunanut allanut ministeriata John Kerryp aamma russit nunanut allanut ministeriata Sergei Lavrovip Syria pillugu nunat tamalaat tapersersuiniaqatigiiffiisa ataatsimiinnerat nunanit 17-init aallartitaqarfiusoq aquppaat. Tapersersuiniaqatigiit sakkuakkunnaarnissamik kajumissaarinerit aammalu ikiuiniaqatigiit nunap immikkoortuinut ungusaasimasunut erniinnaq isersinnaanissaannik piumasaqarneq uteqqinniarpaat. Præsident Bashar al-Assadilli kisermaassineranut aamma ikaarsaariarnermi naalakkersuinikkut aqutsisussat siunissaat pillugit apeqqutit qitiusut akerleriit suli isumaqatigiissutigisinnaanngilaat. Assadip peersinnissaa ikaarsaariarnermilu naalakkersuisut inissinnissaat USA-p piumasaraa. Syriamiulli præsidentiat Ruslandimit aamma Iranimit sakkutooqarnikkut ikiorneqarpoq. Taassuma angutip pissaanermik iperaanissani piareersimaffigigaa takussutissaqanngilaq. Qimaasunik ajornartorsiuteqarnerup qaangerniarnerani nunarsuarmi nunat ataqatigeeqqullugit isiginnaartitsisartoq Angelina Jolie kajumissaarivoq. I think all countries that have the ability to help should help. Isumaqarpunga nunat ikiuinissamik periarfissallit tamarmik ikiuisariaqartut. Aamma isumaqarpunga nunat akerleriinnermi arlaatigut akuliusimasut pissutsinik isiginnissasut. Qanoq inissisimanertik eqqarsaatigalugu imminnullu aperalutik qanoq iliuuseqarsinnaanerlutik. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Nuup Qaqqaa Ukkusissaq takornarianit majuarfigissallugu soqutigineqarluartut ilagisarpaat, aammali illoqarfimmi najugaqartunit qaqiumaneqarluartarpoq. Majuarfigissagaannili mianersortariaqarpoq, aqqutissatullu nalunaarsorneqarsimasut malikkaanni qaqinissaa ajornanngilaq. Nunatsinni qaqqat portunersaanngikkaluarpaat, qallorfigineqarnerpaalli ilagivaat. Aatsaarsuaq qaqivoq. Alianaaqaaq. Ippassaanili eqqartoratsigu maanga qaqilaarniarluta. Uanga qaqeqqaata. Illit aappassaat ila. Uanga aappassaat. Maanga nuukkama aasat tamaasa maanngartarput. Nuup Qaqqaa Ukkusissaq 759 meterinik portussusilik piinsip ulluani silagissuugaa inunnik ikittuunngitsunik majuarfigineqarpoq. Qaqqarli ukiut tamarluinnaasa navialiffigineqarlunilu ajunaarfigineqartartoq mianersorfissaqaqaaq. Soorunalimi aqqutaa uniorsimagaanni ulorianartorujuuvoq taanna qaqqaq. Kisianni uanga ingiaqateqarpunga qasseriarlugu majuareernikuugaat taamaakkami toqqissisimavunga taassuma aqqut nalunngilluarmagu maleruusaaginnaavillugu. Inuit immaqa inuit aqqutigisarnikuusaat atuarlugu ajunngilaq. Ukkusissaq inuppassuarnit majuarfigineqartarmat aalajangersimasumik aqqutigineqartussaq navianaannerpaaq nalunaaqutsersorneqarsimavoq. Qaqqarlu qaqigaanni nuannisarnerinnavinngortarpoq. Nuann, qangarsuarli misilitassarigaluarpara. Ukioq manna aatsaat siulleq. Nuanneqaaq taavalu pinngortitap kusanassusaa annertungaatsiarpoq taavalu isorartorujussuarmik isikkiveqarluni. Angusaqarlunga, timersorlunga, kiagullunga. Nuannarinnaq. Naa, Aasianni ila qaqqaqannginnami taava maani uanga aatsaat misilippara tamaani. Pikkunaq. Qaqqaq qaqigaanni suli aqqutissaqarpoq, tassalu ammuinnaq. Qaqqallu portulaartut majuarfigalugit kiattaqarsinnaagaluit ammukarneri tamatigut ilungersunarnerusinnaasarput. Ilungersualaarnerilli ajunngitsumik anigoraanni tullissaanik majuaqqinnissaq qilanaarineqalereersarpoq. Kingulliunngilaq. Majuartarumaarparput aamma uanga trænertussaagama taamaakkami nissukka aamma nukissassartussaagakkit iluaqutigissaqaara siulliuvoq kisianni kingulliunngilaq. Uerivunga aamma aqqutaa sumiinnersoq paasereerpara. Tullissaa erininaqaaq. Ukiut kingulliit ataasiaanneqaqigakku. Taava ukioq manna immaqa qaqisajulaassuara aasaru. Nuannernermik. Qaqeqqissaanga. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassarisinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.